Hills Tribal Confederation SDC KNCA KSA Tumpen Border Issue Abu Thak Chingwai Pon. Nijang Karbi Anglong Kapar Lulakha Troxy Cap Kopli Constituency Arlo Chebohong Karbi Culture Hall along Adui Ahoy Alam The Hills Tribal Confederation SDC KNCA KSA Tumpen Chingwai Pon. Non Malom Assam Meghalaya Adui Ahoy Alam Ki Suluk Sodak Ajok Hills Tribal Confederation Alapen SDC KNCA KSA Tum Chingrum Si May Ingni Pon. Bangso me along make charipon EXEM Rensing Bay Hills Tribal Confederation Convener Khorsing Teron SDC Mepu Chandra Keti Terang EX Minister Huliram Terang SDC Joint Secretary Sarsing Ingleng Lapen KSA Tiripi Mepu Jamson Timung Jaka Salong Klembang Stanlin Inti Atum Chetong Dun Labangso me border alam the chumang pen kacharvo muthade lapen am I khanduli along kacharvo aputhak chingwai pon mangsa jok non kewang je aru achikluni phai krehini arni hamren disi asai hem along hills tribal confederation ahin pen pinpur alo pajer damje lase karbi anglong ke du thoi inglong arat aphan chuning ripon bangsa me along nan cherap chetodun nangje lapen bius hajarika atum kiseng tribal committee along nijang karbi anglong pen member ke dudu number hini amri MSC di huping maslai number ke thom chinthong MSC abhijit kro number please socheng MSC hitsing rongphar lapen number serkep amreng EM Rina terang pi tumki dudun a committee ke chokche lase prabjin pen bangso a tribal committee ke ingthanang ji buse bangso melong ningje pon pen phirang ke thengno nang pachini dun news text report time news Tipu Pulang te ilitum si dapor nang koko ilitum si tur po nang koko nasi non ki tur nang yang bangke ilitum dak parti alam abe song alam abe dan kesi neliningje velo kesi lo jakong isi lo ningi si ci kling si ilitum la bangke non si tame ilitum claim nang koko nasi cetharing bang muthade alam hita mu arjuna ami alam si da to arjuna Amreng border committee kasong natum kan nang tum kacing kia cingwai dulu mah claim pun dapat je kan kali lah bangke non amat ke awilang aja lah penke non amat kacini ke laso ABC bangke non si nili karju long lang lah penang lipa cini dun pun ningarong lo lah penalang litum pen sita meni litum birta cala ce apo laso tengsi ke kado kave lah ABC pudet kali lo border ajeng ke dua asong pudet kalau Karbi Anglong khay la pen longri long pada farman karja puas song pen anke kacing ki kace than pen laso ke claim ra pedi fanili tumbori po la pen ke la ke tu non ke wangji krehiniar ni hamre na long dhorna ke do lale ka pijut kali la dak pen eli tu muje pini pen ke chenglo hala ke puthot lo la so pen afisi la so bange dambom po ili tum adu e hoy thir klong kletik ke la hills tribal confederation na hin pen ke la pen dak ke do na song do ana bang ke la ke claim bon bompo so la rat ko na satu pachini mala hills tribal confederation mate all Assam hills tribal confederation to all Assam tribal people confederation puisi tuning Oktober achiklo pen si la kachingwai chenglo la pen non puta labang pangdak pe memelang halaso keseng inang ko kadim bangke non Assam angkang Assam arlo kedo tribal atum an sita me akhaitin sita kisung si ka chetong nang lo bisarlam longli phelang alam pulote plain na jo sita me laso tribal belt and block anta ki free ye fancy borilo lapen ke tribal lapen ke longli ke pacheka kone na ok sita me ilitum karbi tum handa tupe lake lang lapen langa ok ateng lo langa ok ta langyong spensi ended ra korabi ko lo pulong te lake lomso chardak flep po thilot dasi hala so tengsi hala dak tribal ke doan boru pen chenglok missing pen chenglok sonwal pen chenglok ke doan ab tribal ilitum karbi tum pen tiwalo lahoi rabhalo lahoi kadok kave ilitum chelang pet pen si hala so all Assam Tribal People Confederation puke keseng pola pen ke non la incorasiar nilote la bangso arona teng pen pangdak po hala da convention sido po hala si pangdak po la pen hala so along ilitum Karbi Anglong arlo ke do tribal tuman sida Karbi pen chenglok kopi akisung sika chetong nang mahala an sita me hala dak ke ponun thegia bang phansi ko pilumai litum la dakta Hills Tribal Confederation po bangke keseng la sila bangke ilitum lesung krung sita me ilitum ta iri chenep nangkok la si tribal doan ke Assam arlo non ke doan bang ke
bisalam naga tumke bang amethang state do koklo hala tumke almost secured lo ason ason kisung ke phonang bom sitalai methang state kabe bang state arlo do non tribal state arlo ke do dun kok ajoini sila non tribal state arlo ke do tribal tum an la kisung an sita kacetong ason do an sita me kisung ke boy kacetong an do an sita me la so kacerap siroi thegi phan la pen ilituma demand autonomous state a demand long standing demand sita me dakra hala kaprek thoi ke dua tribal tum ta nanga pachitu dunji hala tum apenta kerap ke long nangie phansi la hills tribal confederation da ke seng tha chini lo karbiang long rat ta chini lo kedam tang April chiklo kritroxier ni muthade long la pen kedak ami along sitame ami along bang ke council entry tax gas bang gate bang si dak la pen ke hala pu muthade long ke Meghalaya police chewan sila tu muthade rong asor phan ke ther ke hab dolo la pen hala tu muthade asor alam jong si kroi kri pulote nang tum non pi sung krungi pu alamanda ke ther ke hab dolo nasi nona bangke kopiloma laili tum Karbi Anglong 10,434 square kilometer lahen laili tum Karbi Anglong long lelo Karbi Anglong lelo pen la so long le kacerai ne bangke non ke ili tum si cerai nang ko athi Kritroxier ni lapuan alam do ko phita council pen ta ethe alam klangkle la pen ke ala state government pen ta ethe alam ta klangkle la so teng pen lang nang te alang li tum ke la bangso adu ya hoi kera ye bangke ili tum thang ni nge the de melo la sin nona bangke la bangso Karbi Anglong adui ahoya bangke ilitum Karbi Anglong rat emethang amasi cerai nang po lepen cerai thekvek nang po nasi pini lada ka bangai ke chengsia consultative meeting lo ka jethan ke peri koson ke claim ke dam se ke meima ke choki ma ilitum along le thirklong ke doi ma hala so ke chengsia mai lo lepen ke non ke wangji krehiniar ni hamren along DC office adung masih tetapi si dhorna doji ka protest dhorna hala so dhorna long sitame Karbi Anglong arat na hok ke do tuman sitame ko pinang do nanga cheto dun pe dia phansi chuning rilo lapen ke la bangso Hills Tribal Confederation along ke do asong an sitame ASDC KNCA kadu ka vipen chenglok jakas kadu vipen HTL kadu vipen chenglok sitame lanon Assam government lapen Meghalaya government atum ke ding give and take ku polisi kaci pila pen kedeng la so polisi bangke tum ke deng the athe ke Karbi Anglong ke Meghalaya phan ki pinai along leta be Meghalaya pen ke long nangi hala bang ni tum phan nang pinai ku tanil tum ke pu adima bela si pupe la pen ha pharu kris kebra pokebra sia ningkan pen sitame ala dak bang aduya hoy Sunglor dolo la pen hala so duya hoy pen akaprek along leke Meghalaya lo ke litum Karbi arat ke Karbi Anglong asor ke ludan be la si Meghalaya phan longle ipinangi adima be la pen Meghalaya pen longle ke hangka be la sila so give and take a policy bangke nilitum ke krokrelan par sitame nilitum dimana bangke ane se chief minister ke bang huta memorandum me pak pidun lo hala bangke JCCPA pen se pidun hala dak sitame pulo la non Pius Hajorika ka chepahempu la so committee hala so committee bangke ampen ladak ke committee long ke member ke dodun ke amreng pen ke elitum daka MSc lo non ke EM lo Rina terang pido lapen ke hala socheng pen ke hetsing rong phardo lapen chinthong pen ke Obijit Krodo lapen amri pen ke di ofing maslaido la sila so committee sitame withdraw nai lapen jongsi ahogahak la block 1 block 2 Khandoli PCR jong si Meghalaya damjui pulote la bangso arpu la bangso adaya bangke Karbi Anglong Autonomous Council non kachari bom atum si la bangso adaya bangke doi